lasi jongsi nili ke soi tha pulte nang tum wangoi nili long nang humri noi lasi ko mat amuni tum si alak ke rama ko maman alang ke solar project along wangoi compensation nang pipu puta 10,000 ke rung ta do lata nili ke ninje thapi bangala ke chipidun sapi martin ka chipidun hala tum si ninje lo lason ta taksi alang pan ke lakha unelo lasi alang pan ke kuti apoisa le pis tuta preng ma chitui ba alang mithang to alang mithang farman to chama thai lasi bangjok le alang pan tangka mahale pis me nok ta le dam de lo lasi nili ka chun nili kang tung bang ke wangji ani nili rajanti mung nili pan pang thek pamien noi nok le nang tum hawer ba nang tum arong nang umri stame ba nang tum panang chi kita matha mek lo la ke thang ta li tangka kosong sinang sok longji ma kosong sinang palu longji ma wa farmansi alang ke claim chodi lasi chere thekme pafansi nilimon nang tum angno mane laso media chotai pensi nili laso beta ke nang pachini kang tung danga la hello lasi jongsi nang li chobai de kote APHLC ari ho pu kusing timung phana junoi alang ta 5 lakh apreng duko ke kumara joinilo bote rajan timung ajoinilo lason to tasip do pik muni tum hadi stame non mat ke bang ang tang akaprek a step kan si case pi mane case ke pichot la jong si homosting ko athokta alang tumta case pi ba difu aso tumta case pi bote alang ko na lo doji lasim rada tum matha nangji bang ke rajan timung ke jong si pharu hini vetnat avuj ke long polote nangli matha tha alang long ke munit masi ave the kacho bai chokai pensi munit tangrung chot lasi non alang party ke sengi pu ahok me kaline pen ke baing koi chetong dam pen ke lahaya puthak same alang methang ari sang hu tumta kache don de siki ong si alang phan bange koi dum de derlo lasi ko pipor lo pote alang tum phan me arjuro ngoi lasi kwan si ke mi ke chok ma rajan timung ke lasi nili puji bang ke election hoka party le dunta me alang ke nikan si ba nikan ini claim tum po kache kong bange ne ta claim tirship lo po api bangke alang ke tangka panco lasi alang ke rada pan claim ke kopi podma pote rada pan claim ke pake dam tang ke alang ke election agent lo sa election agent alang duty claim ke si alang konane paisa kang sok dami pu meeting puta ho thang tagali lapan ke phata phape istame alang hafong dun juilo polo pote paisa chong sok dami pa alang main important ke pini election pini DC office pen EVM box ke pon manja alang chedu dunai ba ari sango chedu dunai nige thang idea vesta me si chito dun anke pin option election thapo pinisi polling agent tumpan ID card kapa bon mesi pa bon lo photo pa bon ke tok form fill up pute alang ke thang interest ave lai party fan ke claim ke the paisa pancho lasinon congress long le dun je stame SDC long dun je stame ako BJP long le wang stame alang ke thang tali alang per ke thang ta chi ne Mahatma Gandhi la paisa an chodi lasi party tumta chini mek melo la so munit ke arat talve la pen ke alang phan jongsi pon de alang party tumta no hok de ji pusi ne le mane pachini kang tung bang la helo lanta galila girja thak dat lo monduli thak dat lo lanta galila arong tin area tin homostitin munit ki mi ba munit paisa do chot alang tumhan kacong thui pendang lo kacobai pendang lo tangka chong sok po an ka phi bang tur chot laya kam lok si klem pote alang bangke lana nukan lana ni bangke kopi munit pan kacong thui chobai chokai pensi apisu aso chepang rema tumi melo atema lo tung jobless pinanso ta jobless te kena pensi tangka wang laso alam lo basi mili jasimet ke laso virus rajan temu pan chere thegi pansi rada pan pachini kang tung bang na la arni ke nangli tumta ning oi pen ning duk pen thang ta nang tum ke phoji avela si hala ili tum ke phot tang atum si non li nangli tum phan ka pachini kang tum bang nangli tum son leader nang melo rajan timu alam pen ke nangli tum leader nang melo lasi ke wangji arni tamme chere thekji phansi nili nangli tum laswa media chotai along ke si virus mane avura krem kahi nodda ka son si rajan timu ke rada phan ke isi virus bate avura krem pen kachere thek nangji aphansi ni liklada pen pachini kang tung la pen isi information kadok weta long pet asonte kusini lipini ako
press meet ke bang nang kok bang la hello nasi a virus bang ke kopia virus ma ute nili klada pen pachini po kachuk bai kachuk kai kachong thui pendang lo bang phan kapaduk isi a virus lo mane avura kremason se el tum theklong lo nasi hala so pen kachere theknangi aphan se nili non data mane kapachini kang tung bang a virus amen ke nali tum chini ta hailo ba chini ta hailo basi nili amen bang klada pen pachini po a virus amen ke rajen timung hello a virus ke asi kopi posi nili rajan timung ke isi virus ba avura krem pu nili kaninje bang ke nili klada pen pachini po alangli politics wangwe ko alangli ke isi dhoromakam si claim lapen ke laso dhoromakam claim bom hut ana makam claim bom hut stame alang phan ke lan so se ke duk khimi jangre atum phan kirap ji phan alang tum amonduli adhorom pen tangka maha pilo bonstame alangli ke ahem building chikim det lo lalo pendet alangli bangke ako isivet amonduli akardoma heb ba isivet achars ta thak bun daklo ahem athak ateplong ang songalo alangli tuma charge lo sitame alangli thak dun dak si ahem athik kublong si ako isi achars munduli kaparja nasi isi ningoi ningdup me isi vet akardom ahem isi vet ke kroy phanta thak dun la lasi laso a virus ke society along ke kahin no dake ke wangji arni bangke rada tumta chini thekje phansini le paklar lo lapen ke alangli tum hemlong bangjok ta sakuri pu ke claim ave lasi jobless side rajan timung ba ahem short tumta lasi lasoteng jobless puman muni phan ke kumane 5 lakh 10 lakh 20 lakh 30 lakh pu amun anu ting phan ka chong thui pense alang apisu aso chapa rengna pu me athima pi podma pulote alangli independent la so ana makam claim det pen alang independent pen alang election thurlo lasi hala so independent long election ke thu tame jeni tene pak haru hini vetnat alang ka chelong un ke koson pen ta adona rap apurial ka jinso pen hala munduli aso ka jinso pen lapen ke alang chobai chokai pen agreement ka chetok je long hong e jon lapen ke ringwell anu tin phani nangron ji remdet sita pu ka chechak ajeni si jene tene pak haru hini avot chelong bot ilo lapen ke aja tum pulo te ke dam tang MSC election na person se alang suri thongkep suri plikep a vote ke longma pulo te rajen timung khamle vote ke thap kali laki hala vote ke pike APHLC pu amen asong lapen ke jai ka thar amma hang ke lang pensi rat atum ke kroi pensi alang phan 30-40,000 ta votes palong lo mun sitame pini arni bangai si katherak meme bangke ili tum history long langdam tai isi APHLC long historic lo athema bang jok panta lan ningkan troxy APHLC form det pen ningkan troxy chari det pen bangke komane phan expel pu ke avi lasi ili tum thegam long ke dam tang rajen timu central arpu pen treasurer pen pasun tuklo cekarlai mune aning chiroi mune pu alang tum ing honglo sitai alang cekarla le dat si alang phan ke party pen surplus si plung jilo isi katherak ni ke lahilo lasi rada tum chini ngai bangke kopi posi sorpolo kichok che the tan do kok si bangta sorplo nang kok lo plung ju nang kok lo tur chau nang kok lo lasi kopi podma pute bang hala observation ke thek lo ngateng bangke alang rata phan ke rajeli rata phan si avi kachong si bason si mandalo ingut karbi vu abi par ke claim phan paduk group pen lakhom chong siblet lo paduk group lo ke son thak thak si province sangma 23 lakhs bokolia so phan bokolia ala petrol pump ala daklong ta alak hala koila ke claim koila kachong hu ahut lo lason tak si organizer secretary APHLC bangki pu riho alang phanta apisu phan pu by group si self help group sarpimar self help group long poisa param tan lo lak pho apreng paduk kok lo son tak si party ang bong panong ta roton ta ho lason tak si do pik lakhau ni si kedam tang hutame
राजेन तिमु फान के बांग के चौक के थेंजी फान चिंकरिंग चिंचापता दोलो बुंस तमने आलांग फान abang pa phupheder ke ko pipolo pote alang sarpi alang pai amhang ke lang si alang phan ne lang ding cho kali pulte nali tum matha tha laan alak alak ke poisa ke kilong joy ke kali anu tinta bi wo phak lahan lu chijot chot pen longli phelang chijot chot pen simuni tum chiberti te hala so a poisa ta chongsok dun let paduk ku pulote alang ko pisi dolang lasi lili rada fan pachini kan tung ke rajen timu afan ke lohok tamelo ene alang 26 constituency det kali aspek aka prek along ta alang ke 420 ba fraud ke claim non pini army rada tung ta chini arunachal so tung ke kopi posi alang fan case piderlo dimapur so nagaland so kopi posi case piderlo alang ka chong thuya joni 420 paisa chong soklet apot alang pengci tu tedera joni si alang akis ta ke phonang lo sonta tha si kar bitum ta rajan phan inghon ke chi jinso se pute pini alang alak alak akis ni 26 honesty haura ghat pen ta dui dipu pen ta kwana na akis alang ke phonang indo same ka jinso epechol si asar piamen na amhang kelang pen si muni tumge ka jinso si nonanta dojo se pini army ke party pen ta alang ke thang